шалбарын неге жыртасың? Жыртпа шалбарын. Ал қандарыңды шығара қаласың. Ал жұмыңды қандарыңды. Бәрі қалғанды менің кейінгі бұл құрдыңдар ма? Ол бірісің бәрі. Мен қырғын адам біне. Қалай түсірмейін? Көрші біздің ағамыз мұны? Аға, қабесі мен кім келді? Кеметінмен, қатпен, емен, еске туады, кеметін. Шаруалы мұны? Ашуады. Барам, барам. Адам бетші алып қарсында бұл. Сон, айтым, а? Көрші ағамыз ғой біздің енді қалай қатысы болмайды. Может қатысы болып қалар ертең. Қайырдың адамдар. Сендерсіңдер. Қой жігіттер. Қой сіз айтып отыр ғой, барамын деп өтіп барамын деп айтып отыр аяқтан. Сіздер деген қол. 728 грамм. Барамын деп отқан адам